السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين للمتوسط. اليوم جبنا موضوع أول فرد رقم 2 لسنة أولى متوسط الفصل الثالث. قبل ما نبداو في الفرد، الرابط تلقاوه في صندوق الوصف، وتلقاو رابط آخر اللي هو رابط التصويت. شوفوا ما شاء الله، كنا 30 ومن بعد طلعنا 26 ورانا هنايا رقم 19. يعني نقدروا منا نجوا لهنا نعاودوا نجوا لهنا، وعلاش لا؟ داكوغ، يعني ما شاء الله كان التصويت يعني قفزه كبيره، رانا من 20 الاوائل. هذه حاجه تفرح، حتى ولو كنا من 20 الاوائل ماشي المرتبه الاولى ولا الثانيه. ما شاء الله عليهم. يعني ماذا بكم تبارطاجوا مع احبابكم، مع اصدقائكم، مع جواريكم، طاقيو صحابكم. الرابط التصويت غادي تلقاوه في صندوق الوصف مع رابط الموضوع. كاين اللي قالوا لي ما عندناش فيسبوك، لا تحتاج الفيسبوك، غادي نحط لك رابط الاستمارة التصويت تدخل فيه مباشرة وتصوت. اللي ما عندوش بريد إلكتروني غادي نحط كذلك رابط سموه رابط كيفية إنشاء بريد إلكتروني. والله العظيم تضيعوا دقيقة برك تشوفوا هذاك الفيديو كيفية إنشاء البريد، وتروح تدير بريد إلكتروني وتضيع دقيقة أخرى وتصوت عليا. يعني دقيقتين من حياتك تفرحني وتفرح روحك في هذا الشهر المبارك، شهر شوال. يعني تدي الاجر كبير لانك غادي تفرحني، تفرح انسان. اوكي، دونك نقول لكم في صندوق الوصف وفي اول تعليق مثبت غادي تلقاو رابط التصويت ورابط كيفيه انشاء البريد الالكتروني للناس اللي ما عندهاش البريد، وكذلك رابط الموضوع اللي غادي نحلوه اليوم مع بعض. نتكل على ربي ثم عليكم باذن الله. ماذا بكم توقفوا معايا، الله يعطيكم الصحه. نروحوا نشوفوا الموضوع تاعنا. الوغ نعاودوا نولوا الموضوع تاعنا، نقراو الموضوع والاسئله ونحلوا مع بعض. اللي يبغي يحل الموضوع كما قلنا الرابط راه في صندوق الوصف. Les souvenirs me hantent et m'échappent à la fois. Depuis mon premier jour jusqu'à l'âge d'étudier, j'ai habité la côte de Jade, pays du sud de la Bretagne. Le climat était doux, les tempêtes d'hiver rageuses. J'aimais le fracas du vent, l'impétuosité de la mer. Mes parents d'origine paysanne tentaient de nous bâtir une bonne existence. Mon père construisait des maisons et ma mère enseigna à l'école des frères, sitôt que leur aîné. Ma sœur handicapée décéda d'une leucémie à l'âge de 9 ans. Ce drame constitue l'ossature de mes souvenirs. Mon frère, lui, était nourrisson. J'avais tout juste 3 ans. Cependant, époque heureuse de l'enfance. Nous courions dans les champs et jouions sur la plage. Après dîner, ma mère corrigeait ses cahiers, tandis que mon père pressait l'osier en écoutant Radio Armorique. Le dimanche en été, il m'emmenait nager loin du monde. Après ça, vivre en internat fut douleur. Exilé à Nantes, bien jeune, je me languis de ma famille, de l'océan, et dévorais rayon par rayon la bibliothèque du lycée. À l'épreuve musicale du bac, j'obtins la note maximum. Bientôt, la vie d'étudiante m'offrit des champs de liberté insoupçonnés. Si j'étudiais les sciences naturelles, j'avais par ailleurs soif de monde. نروح نشوفوا الأسئلة مع بعض. Alors, le texte est descriptif, narratif, explicatif ou prescriptif. هنا نختار واحدة من هاد الأجوبة. De quel type de récit s'agit-il? Dis pourquoi. Que rapporte l'auteur? Quel souvenir? يعني l'auteur parle de quel souvenir? Quel travail exerçaient les parents? Était-elle un enfant unique? Justifie ta réponse. Comment l'auteur qualifie-t-elle la vie hors de la maison? نروحو نشوفو السؤال اللي بعده. Réponds par vrai ou faux. صحيح أو خطأ. L'auteur a des souvenirs précis. L'auteur avait une enfance heureuse. Elle n'aimait pas les études. نزيدو نشوفو الصفحة اللي بعدها. Elle était issue d'une famille bourgeoise. 3. Relève, il y a 3 normalement, 3. Relève 2 mots ou expressions qui se rapportent au champ lexical de la mémoire.
هنا عندنا champ lexical وتاع واش تاع mémoire. Relève dans le texte 2 mots de la même famille. J'aimais le fracas du vent dans le synonyme du mot souligné. J'aimais. نعطي synonyme تاعه. Le climat était doux, les tempêtes d'hiver rageuses soulignent les expansions du nom. Mets les verbes des phrases ci-dessous au présent de l'indicatif. Mon père construisait des maisons et ma mère enseigna à l'école des frères. هنا الأفعال نحوس عليهم ونرجعهم للبريزون. Bientôt la vie étudiante m'offrit des champs de liberté insoupçonnés. Quel titre conviendrait le mieux au texte? هنا قال لك اختار choisis les 2 bonnes réponses. عندك 2 شوف هنا. Souvenir douloureux, souvenir joyeux, souvenir de jeunesse ou souvenir monotone. 6 complète par aimable, aimé, né, défi, fourre-loup, adoré, les bambins, la famille, pauvre, fils, grande Kabylie. هذا يهدر على فوغولو. هذا النص درتوه يعني هذا تنجم تقول ملخص تاع مولود فرعون لو فيس دو بوفر هنايا. دونك ماذا بينا نكملوا بهاد الكلمات. Je suis au mois du février 1912 à Tizi Hibel, village 2. Ma grand-mère a décidé de m'appeler. Ce prénom était tout à fait nouveau chez nous. Il ne me ridiculisa jamais parmi de mon âge tant j'étais doux et mon père et mon oncle étaient parmi les du quartier, mais ils n'avaient que. J'étais donc plus heureux à la maison que la plupart de mes camarades au milieu de leurs frères. Ma mère, mes sœurs et mes tantes mon père me permettait tout. Mon oncle comme son, je représentais pour lui l'avenir d'eux. Donc نكمل بهاد الكلمات. نروحوا الان نشوفوا التصحيح مع بعض. الوغ هنا كي نشوفوا النص تاعنا راه يهضر على دي سوفونير تاع فرانسواز رونو. هذه هي الكاتبه، هي امراه راها تكتب على لي سوفونير تاعها. هضرت على واش كانوا يخدموا لي بارون تاعها. كانت تسكن في لا كوت دو جات بيي دو سود دو لا بريطاني. ومن بعد باش اختها عندها sa sœur handicapée توفات بلوسيمي، كان عندها 9 سنين، وكان عندها خوها نوريسون ان بيبي وهي كان عندها 3 سنين. ومن بعد لونفونس تاعها كانت يعني اوغوز، كانت تلعب في لي شون، كانت تروح لابلاج، كانت بعد العشاء الام تاعها تصحح الكراريس والاب تاعها كان يخدم خدمته وباستماع الاذاعه. في الديمونش اونيتي يعني في فصل الصيف بيوم الاحد كان يروح يعوم لوان دو موند، بعيد كاع للناس يعني في البحر. ابخي سا راحت تعيش في الانترنا باش تكمل قرايتها. كانت يعني مرحله صعيبه عليها باسكو بعدت على لا فامي، على البحر، على لي غيون اي تو. من بعد في الباك تاعها في ليبروف ميوزيكال تاع الموسيقى دات اعلى نقطه. بيانتو لا في ايتوديونت قال لك ال موفري لو شون دو ليبرتي، تعطيني الحريه. يعني من تولي ايتوديونت في الجامعه تولي حره، ما توليش في الانترنا وتقرا سيونس ناتوريل ايتترا. هذا هو، بصح هي متعطشه للحياه طبعا. الوغ نروحو نشوفوا الاجوبه مع بعض. Alors, هنايا عندنا est-ce que le texte est descriptif وصفي، explicatif يشرح، prescriptif يوصف. non, il est narratif. راه يحكي لنا. elle raconte les souvenirs ذكريات تاعها. donc c'est narratif سردي. de quel type s'agit-il, de récit s'agit-il؟ هنايا elle raconte un souvenir، un récit اللي هو souvenir. Dis pourquoi. علاش؟ باسكو راها تستعمل لو برونون بيرسونيل جو وتهدر وبدات بلي سوفونير. داكوغ، تهدر مون بروميي جور، راها تهدر على نفسها وتهدر على الذكريات تاعها. Quel rapport que rapporte l'auteur? Quel souvenir? Souvenir d'enfance. Elle parle de souvenirs d'enfance تاع الطفولة، وهدرت تاع لا جونيس مي كانت تقرا او ليسي. تري بيان. نروح هنايا كيل ترافاي اكزيرسي لي بارون. واش قالت هي؟ قالت بلي انسينيا سا مير elle était enseignante. دونك لا مير الام كانت معلمه استاذه enseignante، والاب تاعها
construisait des maisons. Le père هنايا نعاودو نشوفو في النص تاعنا mon père construisait des maisons et ma mère enseignait à l'école. Donc la mère enseignante et le père نقولو construisait des maisons. كان يصنع المنازل. Très bien. Était-elle un enfant unique? Justifie ta réponse. Non, elle n'était pas enfant unique. Elle n'était pas enfant unique. Donc, non, elle n'était pas. Alors, كما قلنا, elle n'était pas enfant unique. ما كانتش غير هي في الدار. كان عندها أختها وأخ تاعها. ها هي لهنايا. كما قلت لكم, ma sœur ها هي et mon frère. Donc, هنايا قال لك justifie ta réponse. كتبت لهم ma sœur, mon frère. تنجم تكتب الجملة كاملة. Comment l'auteur qualifie-t-elle la vie hors de la maison? يعني كي خرجت من دارهم كيفاش كانت الحياة. ها هي لا fut douleur. Douleur كانت triste. On peut dire que la vie était triste. ندير هنايا تاني نكتب fut douleur. كانت ضرتها الحياة خارج البيت تاعها. Alors je réponds par vrai ou faux. L'auteur a des souvenirs précis. Des souvenirs précis. هنا نقولو c'est faux. خطأ. علاش؟ قالت les souvenirs me hantent et m'échappent à la fois. يعني les souvenirs تاعي ما راهمش محددين، ما راهمش بريسي، خطرة يكونوا نيشان، خطرة يهربوا لي كيما نقولو. دونك هنا c'est faux. L'auteur avait une enfance heureuse. Oui, l'enfance تاعها كانت très heureuse. parce que قالت هنايا époque heureuse de l'enfance. ها هي لا راها مكتوبة هنا. donc vrai. نزيدو نشوفو. Elle n'aimait pas les études. faux. كانت تبغي les études. كانت تبغي تقرا. ما كانتش حابة العيشة تاع الانترنا. mais elle aimait les études. Elle était issue d'une famille bourgeoise. تاني هنايا نقولو فو. bourgeoise ça veut dire riche بزاف. هي الاب تاعها كان يصنع البيوت والام تاعها كانت استاذه. يعني سي با دي بورجوا، ما كانوش بورجوا يعني riche بزاف. relève deux mots ou expressions qui rapportent au champ lexical de la mémoire. alors la mémoire هي الذاكره. نقول souvenir. souvenir ذكريات اللي هي الشون ليكسيكال دو ميموار. داكوغ. نزيدو نكملو مع بعض. عندنا تاني نجم نقول ايبوك دو لونفونس ولا نكتب لونفونس. ايبوك دو لونفونس هادي تاني سي اون اكسبرسيون. هو قال كلمات ولا اكسبرسيون. الكلمه سوفونير، اكسبرسيون عباره ايبوك دو لونفونس تفكرنا بالميموار. هنا الذاكره تاعها. relève dans le texte deux mots de la même famille. عندنا étudie, étudiante وعندنا étudier. تحوسوا في النص تلقاو هادو deux mots de la même famille. واش معناتها deux mots de la même famille؟ معناتها des mots qui ont le même radical. عندهم نفس الجد ولكن يهضروا تاني le même thème. نفس الموضوع. étudiante يعني طالبة. étudier يعني تقرأ. دونك هنا نفس الموضوع le même thème. نزيدو نكملو. jamais j'aimais le fracas du vent. قالك dans le synonyme du verbe aimer عندنا le verbe adorer. نجم نقول adorer. وهنا نديره تاني في l'imparfait كيما راه مصرف le verbe aimer. هنا les expansions du nom. غادي نخرجوا les expansions du nom. حنا les expansions du nom واش عندنا le complément du nom، عندنا l'adjectif qualificatif. d'accord. نروحو نشوفو. le climat était doux. les tempêtes d'hiver rageuses. d'hiver c'est le complément du nom. مكمل الاسم les tempêtes. كان ينجم يقول لك غير les tempêtes rageuses. قال لك les tempêtes d'hiver راه يبين لي وينهم les tempêtes. les tempêtes. alors rageuse c'est un adjectif qualificatif. هذا تاني c'est une expansion du nom.
mais les verbes des phrases ci-dessus au présent de l'indicatif. نحوس على الverbe. عندنا الverbe الأول construisez, le verbe الثاني enseignez. Construisez هنايا c'est le verbe construire. من نرجعه في le présent يولي construit avec t. Construit. Enseignez, c'est le verbe enseigner. C'est un verbe du premier groupe. Ma mère enseigne. Voilà. Zidou Kamlo. Bientôt la vie étudiante m'offrit des champs de liberté insoupçonnés. Offrir. Voilà. C'est un verbe du troisième groupe. Ou يتصرف كما les verbes du premier groupe. Donc, m'offre. La vie d'étudiante, il y a elle, donc offre, m'offre. Très bien. Quel titre convient-il le mieux au texte? Galek choisit deux bonnes réponses. إجابتين. Souvenir douloureux, là. Un souvenir joyeux, t'as l'enfance, t'as تفكرت باللي عندها une vie heureuse. Et souvenir de jeunesse, مي كانت طالبة. Donc, هادو زوج اللي هما لي تيتر اللي ملاح لهذا النص. نروحوا الآن للوضعية باش نكملوا بها الموضوع. Je suis au mois de février. أنا la date de naissance. Donc je suis né. ونحذفوا هذه باش ما نغلطوش. Au mois de février, village de Grande Kabylie. Village de Grande Kabylie. Zide Kamal. Ma grand-mère a décidé de m'appeler comment? Fourolo. Donc, نجينا نكتب Fourolo. Ce prénom était tout à fait nouveau chez nous. Il ne me ridiculisa jamais parmi شكون. ما كانش زعما كان اسم جديد ما كانوش يزعقوا عليا ولا بين شكون بين لي بومب يعني الأولاد تاع الكارتيer. Bombin de mon âge اللي عندهم نفس السن معاه. Tant j'étais doux et كان doux كان ناس ملاح et aimable ودي. donc نجي هنا نكتب aimable. Mon père et mon oncle étaient parmi les pauvres du quartier. Ils étaient pauvres, فقراء du quartier, mais ils n'avaient que des filles. كان عندهم غير البنات. donc نقلع des filles. J'étais donc plus heureux à la maison que la plupart de mes camarades au milieu de leurs frères. كانوا عندهم غير البنات دونك هو الولد الوحيد وكان فرحان بزاف في العائله تاعو ماشي كيما صحابو اللي كانوا بين اخواتهم. ما مير مي سور اي مي طونت مادوري كانوا يحبوني بزاف دونك نقلع ادوري. تاني لو كان تشوفوا ا اي او ان تي ما سور اي مي طونت ال افيك اس دونك العلامه لاكور دو فيرب افيك لو سوجي. ما نختارش باغ اكزومبل مانيش عارفه انايا فعل يكمل بالاو وندير هنا عندنا لو سوجي ال افيك اس. مون بير مو بيرميتي تو مون اونكل ميمي كان يحبني تاني. ها شوفوا هنايا ايمي ا اي تي ايتي تاع il ou elle. هاي mon oncle c'est il. وهنا عندي mes sœurs et mes tantes elle avec s درنا اي comme son fils كابنه comme son fils. Je représentais pour lui l'avenir de la famille. كنت قال لك بالنسبه للونكل تاعه العمه كان مستقبل العائله. فوالا وصلنا لنهايه هذا لو سوجي. جيسبر اعجبكم ومازال ان شاء الله نزيد نحط لكم مواضيع اخرى. ما تنساوناش في التصويت. ربي يحفظكم ونقول لكم تبقاو على خير.